tere õhtust ja tere tulemast webinarile. Täna vaatame siis, kust tekib selline talvine raskustunne, mida me kogeme enamasti kehas igal juhul, aga ka meeles ja mida sellega siis teha, sest kevad on ees ootamas, et kuidas liikuda kevadesse palju kergemalt. Ja alustuseks vaata korraks kohe enda sisse. Oled sa märganud, praegu on siis veebruari lõpp, talv hakkab vaikselt läbi saama, et kas sa koged ka nii, et talve lõpuks on keha kuidagi raskem ja energiatase on ka kuidagi madalam? Vaata, kas see on sinu kogemus ka. Ja kui on, siis kas nooguta või pane siia chati oma see vastus, siis ma näen, kuidas sul läheb. Ja vaata lisaks ka seda, et kui see on sinu olukord praegu, ilmselt see on ka põhjus, miks sa oled sellele webinarile tulnud, siis kas sa tead, mida sellega teha? Või sa päris täpselt ei tea, mida sellega ette võtta? Et kuidas seda paremaks muuta? Need tavalised mõtted, mis meil siis pähe tulevad, võivad pähe tulla selles olukorras, on see, et tahaks minna kuskile puhkama, näiteks sõita ära kusagile soojale maale, kus on kerge ja helge, aga me oleme siin kõik täiskasvanud ja võib-olla oleme juba korra või mitu korda sellisel puhkusel käinud ja teame, et kui me tuleme sealt tagasi, siis on jällegi mitte küll kohe, aga mõne aja pärast jälle selline madalseis võib-olla. Mitte võib-olla kõigil, aga osadel siin kindlasti võib seda esineda. Siis lisaks vaata, kas sul tekib selliseid lahendusi või soove ka, et kuna ei ole väga energiline ja väga lõbus olla, siis tahaks süüa midagi head, juua midagi head. Samas see toob jällegi kilosid juurde, lisab väsimust. Et see ei ole ka nagu selline hea lahendus. Ja kõige lõpuks siis kevade lähenedes me tavaliselt tahaks hakata nüüd suisa dieeti pidama või mingit trennikava jälgima. Aga sellega on nüüd ka nii, nagu ta on, et ausalt öeldes alati ei jaksa. Või võib-olla kunagi nooremana jaksasid, aga nüüd juba niimoodi keskealisena võib-olla enam ei jaksa. Ja võib-olla oled ka pannud tähele, et selline muster ei ole ainult ühe kevade teema, see kordub aastast aastasse. Ja inimestena me siis iga kord talve lõpus räägime ikkagi ühte ja sama asja, et kuidagi raske on olla ja energiavaene ja üritame siis vahel ka midagi sellist kiiret ja äkilist ette võtta. Et teeme selle kiire otsuse kuidagimoodi seda olukorda parandada, aga see parandatud olukord ei jää püsima. Nii et mida siis teha, et seekord liikuda kevadesse teistmoodi ja ilma sellise sunnita ja pingutuseta ja võib-olla ka tagasilangemise või tagasikukkumiseta. Et see on siis selle webinari teema täna. Ja vaatame ka, et millest see raskustunne tekib ja ka, et mis see kergus seal taga on. Et kui raskus on enamasti kõigile tuttav, siis kuidas saaks raskuse alt või raskuse tagant kontakti selle meie oma loomuliku kergusega, mis ka ju vahel ikkagi aeg-ajalt näole annab. Eriti kui me tunneme ennast hästi, rõõmsalt, pole mingit kohustuste koormat, võib-olla oleme mingi hea uudise saanud, et siis me ju võime vägagi seda kergust kogeda. Aga miks see ei ole siis selline argine kaaslane meil? See on siis tänase webinari teema. Ja minu enda 2 sellist võib-olla väga drastilist kogemust raskustundega on ja eriti sellise talvise raskustundega on seotud 2 erineva teemaga. Üks on meeleolud ja teine on kehakaal. Ja meeleolu teema siis võib-olla on siin ka osadele tuttav, et see nägi tavaliselt niimoodi välja, et ütleme, tuli pikk sügis, siis tuli veel pikem talv ja ütleme ausalt, et ega see kevad-talv ka väga kerge ja lühike ei ole. Et kevad hakkab küll esimesi märke näitama, aga läheb ikka veel kuid aega, enne kui läheb rõõmsaks ja soojaks. Nii et see kõik mõjutas sellisel määral
mu meeleolu, et ma olin hakanud isegi juba mõtlema, et ei tea, kas Eestis, meie kodumaal on üldse võimalik elada, kui pool aastat on talv ja kas peaks mingisse teise kliimasse minema, et see oli selles mõttes minu jaoks drastiline kogemus, see selline nagu depressioonilaadne asi, mis pimedal ajal tekkis. ja teine teema puudutab kehakaalu. No talvel tuli kilosid juurde, ma arvan, ma ei ole üksi selles, kellega see juhtus. ja kevade selline ligihiilimine või lähenemine ei tekitanud minus üldse rõõmsust ega positiivsust, vaid ma tundsin kohati isegi kerget masendust või ahastust, sest mida soojemaks ilmad läksid ja mida õhemalt inimesed ennast riidesse panid, seda vähem ma tahtsin seda teha ja tahtsin võimalikult kaua siis nende talviste paksemate riiete varju jääda. et võib-olla see teema on ka mõnele siit tuttav, ehk igal juhul ma kogesin seda, et olgugi, et kevad aastaajana mulle meeldis, siis kevade lähenemine tekitas sellist agooniat, sest ma ei tundnud ennast oma kehas hästi. ja nüüd on siis nii, et kumbagi neist probleemidest ei ole mu elus olnud juba üle 10 aasta ja vaatame siis üheskoos, et mis muutus ja mis võib sinu jaoks samuti muutuda. Üks esimesi muutusi ja võib-olla see on ka sinuga juhtunud, võib-olla see on see põhjus, miks me siin webinari raames kohtume täna, on see, et ma avastasin, et ma ei suuda enam selle raskustundega elada või ma ei ole, võiks isegi öelda, et ma ei ole nõus selle raskustundega enam elama. ja see ei tundunud hea elu, meeleolud olid kisutud allapoole läbi selle raskuse kogemuse ja lisaks oli tekkinud selline rahulolematus endaga, et ma ei suutnud endaga enam võib-olla isegi valdavalt rahul olla. ja loomulikult, mis juhtub, see on, kui pole endaga rahul, pole teistega rahul, lõpuks pole millegagi rahul ja siis tulevad veel täiendavad raskused, võib-olla see kogemus on siin ka kellelgi juba olemas. ja mida ma mäletasin, oli see, et lapsena ma tundsin ennast hästi kergelt ja hästi vabana. see küll ei kestnud väga kaua, see lõppes ära 8-aastaselt juba, aga ma mäletan seda tunnet enne seda ja hakkasin huvi tundma, et kuhu see tunne kadus ja kas seda tunnet on võimalik ka kuidagimoodi tagasi saada. ja nii ma siis hakkasin lahendust otsima ja loomulikult mitte ainult füüsilist lahendust, sest neid soovitusi ja lahendusi ikka pakutakse, aga mind hakkas just huvitama see emotsionaalne osa, sest ma sain aru, et see raskustunne kui selline, see ei ole ainult keha teema, et see on ka enesehinnang, suhtumine oma kehasse, suhtumine elusse, suhtumine elu erinevatesse olukordadesse, mida me ei suuda muuta. näiteks keegi meist ei saa muuta seda, et talvel on vähem valgust ja seda, et vähem valgust mõjutab meid ka füsioloogiliselt ja nii edasi. et see pani mind siis otsima ja otsingud väga lühikest aega ei kestnudki, aga lõpuks ma leidsin Practical Consciousness meetodi, mida ma olen tänaseks üle 14 aasta praktiseerinud ja läbi selle siis õppinud ennast ja oma elu teadlikumalt juhtima. viimased 7 aastat olen ka selle meetodi õpetaja olnud ja tänaseks olen aidanud siis juba peaaegu 2000 inimesel oma elus ka vastavaid muutusi läbi viia ja leida rohkem kergust ja tasakaalu. nüüd, miks ma sellega üldse tegelen ja miks see teema minu jaoks on oluline, põhjus ei ole väga keeruline. kui ma oleksin teadnud kõik need aastad tagasi, kui mu elu oli raskustunde poolt väga mõjutatud, kui lihtne on sellest, vähemalt sellest emotsionaalsest raskusest, mis minu kogemuse põhjal oli ka raskuse määravaim osa, kui lihtne sellest on lahti saada ja kui paratamatune see tundub, siis ma oleks kohe seda teinud. ja õpetades neid teadmisi, mis ma ise olen siis õppinud edasi teistele, ma lihtsalt loodan, et ma jõuan siis oma ajaga siin maal kõigile, kes soovivad sedasama viisi siis õpetada, et keegi ei peaks ennast tundma niimoodi
kuidagi nagu kinni olevana endas. see oli see kogemus, mis minul oli. ja täna siis vaatamegi, mida selle raskustundega teha. nüüd ma nimetasin, et osad põhjused selleks raskustundeks on meil nagu teadaolevad. see on see, millest palju räägitakse, alati talvel räägitakse, kevade poole räägitakse ka ja ma loetlen need põgusalt üles, et siis on selle teema ammendav käsitlus siin webinari raames. aga lisaks nendele teadaolevatele põhjustele on olemas ka raskustunde vähe teadaolevad põhjused ja nagu ma ütlesin, minu kogemuse põhjal on need sageli isegi määravamad ja neid põhjuseid vaatame täna põhjalikumalt isegi ja see osa on minu meelest väga põnev. ja alustan siis nendest teadaolevatest põhjustest. esiteks on siis loomulikult külm ja pimedus. vaata enda puhul ka, kui õues on külmem, kui õues on pimedam. kas sa liigud rohkem või sa liigud vähem? kui sa soovid kaasa töötada aktiivsemalt, võid kohe ilusti chati kirjutada. ja kui ei soovi, ei pea, aga see aitab meil siis natuke elavdada seda omavahelist vestlust. ja ma vaatan korraks. ahah, Ergo kirjutab, et ongi samas kohas olnud, kus raskustundega ei ole enam nõus elama, just ei ole enam nõus kannatama. väga hea. ja talveperioodil me siis veedame rohkem aega siseruumides, liigume üldiselt vähem, mõned meie hulgast on väga tublid, liiguvad talvel ka palju, aga selline keskmine inimene, noh, millised me kõik tegelikult oleme, et kui talv tuleb kätte, siis me õues nii palju enam vabalt ringi ei silka, ei tee aiatöid ja nii edasi ja selline istuv eluviis muutub hästi tavaliseks talvisel ajal. vaata, et kas sul on ka niimoodi olnud, et sa talvel eelistad rohkem olla toas ja füüsilist aktiivsust kui sellist jääb sinu jaoks ka talvel vähemaks. kuidas sul sellega on? vaata järgi ja anna siin teada ka. just. no vot, Agnes kirjutab ka, et iga talv kaotan oma füüsilise vormi, mis eelmine kevad, suvi ja sügis saavutasin. just, noh, kindlasti on osade teiste kogemus sarnane. nüüd vaatame siis järgmist teemat. rammusamad toidud ja suurem isutunne. et kui ilmad on külmad ja pimedad, kas see mõjutab sinu toitumist ka, et tahaks siukseid raskemaid, kaloririkkamaid toite? ja oled sa tundnud, et talveõhtutel just neid toite sa kipudki rohkem tahtma, eelistad siukseid toite, mis teevad nagu hea, sooja, turvalise tunde? kuidas nende toitude nimi eesti keeles oligi? Inglise keeles on comfort foods. ja kolmandaks teemaks vaatame niisugust asja nagu meeleolu langus. üldiselt on siis niimoodi, et päikesevalguse vähesus tõesti mõjutab seda, kuidas me oma energiataset kogeme ja mõjutab mitte ainult energiataset, vaid ka une kvaliteeti. ja vaata, kas talviti sul tekib väsimus lihtsamini. kas madalam meeleolu tekib sul talviti lihtsamini? ja üle ja ümber ei saa kuidagi minna ka pidustustest ja pidustustega seotud harjumustest. talveperioodil neid pühasid ja pidustusi ikka on, eilegi oli ju vabariigi aastapäev, et need sellised pühad ja pidustused toovad kaasa ka tahes-tahtmata rohkem söömist, vähem aktiivsust ja seegi võib siis jätta jälje kehale ja enesetundele. ehk kõik need loetletud füüsilised ja ka meie sellisest üleüldisest elustiilist tulenevad tegurid mõjutavad kindlasti meie keha. ja seetõttu me kuulemegi ka selliseid tavalisi soovitusi nende teemade lahendamiseks. Need on siis, siin on kõik inimesed neid kuulnud, liigu vähem ehk vabandust, liigu rohkem, söö vähem, võta vitamiine, võib-olla võta valgusravi ja nii edasi. vaata, kas see on sulle juba tuttav ja
kas see loetelu oli sulle ka juba tuttav? anna mulle siin chatis teada. ahah, paistab, et ei ole võõrad teemad, just. nüüd ma küsin sellise küsimuse, et mis siis, kui see, mida ma just loetlesin, ei ole tegelikult kogu pilt? mis siis, kui peamine raskustunne ei tule üldse nendest asjadest, vaid millestki pisut sügavamast? ja need vähem teadaolevad, sügavamad põhjused, mis minu kogemuse põhjal ka on isegi veel määravamad, ongi need, mida me siis täna asume muutma. ja jätame need teadaolevad põhjused korraks kõrvale ja vaatame siis sügavamale, vaatame sinna raskustunde teisele poole. ja see võib olla isegi veelgi olulisem sinu jaoks, et leida sealt raskustunde tagant kergus. nüüd ütlen siis etteruttavalt, et me ei tunne tegelikult ennast raskelt ainult füüsiliselt, vaid see füüsiline raske olek sageli käivitab ka emotsionaalse raskuse tunde. ehk füüsilise raskuse tunde peale käivitub emotsionaalne raskus, mis ei ole meile enda valitud, vaid on sisse harjunud muster, sest ta ju ka kordub aastast aastasse. ja see emotsionaalne raskustunne ei käivitu juhuslikult, vaid iga inimese puhul teatud kindlate päästikute peale. ehk mingid kindlad olukorrad loovad mingid kindlad päästikud loovad selle olukorra, kus me hakkame kogema lisaks füüsilisele raskusele ka emotsionaalset raskust. ja toon siin ka mõned näited, esitan mõned küsimused, vaatan, panen siin mõne hetke pärast ka slaidid peale, et näiteks vaata korraks, kui ilm muutub pimedamaks, hallimaks, kas võib järsku tulla selline tunne peale, et tahakski lihtsalt rohkem magada, olla toas ja mitte midagi teha? ehk vaata, kas sa oled tundnud, et pelgalt selline ilmamuutus, pimedus, niiskus, külmus võib su tuju ja energia täiesti ära võtta ja enesetunde ka alla tõmmata. sina vaata nii kaua, kuidas sul sellega on ja ma panen siia ette slaidid, et ma saaksin natukene näidata täpsemalt seda teemat sulle. niimoodi, üks hetk. ehk vaata, kas sa oled tundnud, et ainuüksi selline ilmamuutus tekitab sinus siis, võib sul nii tuju kui energia täiesti nulli viia ja tekitada sellise enesetunde muutuse. nii, vaatan. chati avan ka siin. ahah, väga hea, varem oli hullem, nüüd on juba parem. just, et mõjutab. nüüd järgmine teema. paneme selle järgmise teema ka siia. näiteks kehakaalu tõus, mida päris mitmed meist kogevad talvisel perioodil. vaata korraks, et äkki see probleem selle kehakaaluga ei ole ainult füüsiline teema sinu jaoks. vaata, kas selle kehakaalu muutusega tekib sinu jaoks ka süütunnet, enesekriitikat ja isegi sellist lootusetuse tunnet. ehk kui sa oled parasjagu juurde võtnud, siis kas su esimene reaktsioon on pigem selline füüsiline ebamugavus, mis alati kaasneb kehakaalu tõusuga, või on siin hoopis mängust ka selline emotsionaalne rahulolematus endaga? ja vaata, kas see emotsionaalne rahulolematus endaga teeb olukorda kergemaks või hoopis raskemaks. kas see emotsionaalne rahulolematus endaga teeb olukorda raskemaks?
nii, kaaluteema ei pruugi olla kõigile teemaks. vaatame korraks ka järgmist teemat. see on seotud vanusega. ütleme, et oled juba seal teatud vanuses, 40-ndate lõpus, 50-ne, üle selle ja vanusega on lisandunud kehakaalu ja ainevahetus on aeglustunud ja järsku hakkab tekkima selline tunne, et keha enam ei reageeri nii, nagu ma sooviksin. ehk keha ei käitu enam nii, nagu sa oled harjunud. ja vaata, et kas sa siin oled ka tundnud, et selline kehakaalu osas tulemuste saavutamine võtab nüüd rohkem aega ja vahel tekib ka selline tunne, et sa ei saa enam oma keha usaldada. kas see kõik tekitab sinus rahulolematust või vahel isegi loobumistunnet? käega löömist, et ah, las ta olla, ma ei tegelegi sellega enam. just, tuju läheb ära, lootusetus, nagu Age kirjutab. Viivi kirjutab, et talvel külmaga väike kehakaalu tõus on vajalik, kevadel kaob see iseenesest. siin on tegemist sellise inimesega, väga tore, kellel ei ole kaaluprobleeme, aga kaalu teema all ma just mõtlen siis seda, kui on tulnud kilosid juurde üle normaalkaalu. ehk enam ei ole see normaalkaalu vahemik, vaid on tekkinud kas kerge või suurem ülekaal, mis on siis terviserisk. ja järgmine teema, vaata seda ka, et kui talvisel perioodil ongi niimoodi, et sa liigud vähem, aga sööd rohkem. et see ei ole ainult füüsiline koormus kehale, vaid sellega seoses võib tekkida, eriti kui see kaal hiilib üle normaalkaalu, võib tekkida sisemiselt ka selline vaimne ebamugavus ja isegi hirm, et mis minust saab. võib-olla on siin täna mõnda sellist, kelle kaal on tõusnud natuke hirmutavasse kõrgusesse, minul oli niimoodi. ja jällegi vaata, et kas sa oled vahel siis sellist kaalutõusu kogenud. ehk kui sa oledki siis olnud vähem liikunud, rohkem söönud ja need, kes on söögiga rohkem heades suhetes, võivad talve jooksul võtta juurde rohkem, kui on tervislik. ja meeleheide võib isegi tulla peale. nii et need näited on sulle tuttavad, mitte kõik näited kõigile, aga mõni näide siit siiski. ma usun, et igaüks leidis endale nüüd midagi siit nimekirjast. ja vaatagi nüüd korraks, võta hetk ja vaata, et milline nendest läbitud teemadest oli sinu jaoks kõige aktuaalsem. vaata, mis oli sinu jaoks kõige aktuaalsem, kirjuta see endale üles või jäta meelde, et kas see oli just siis see ilmamuutusega seotud väsimus, masendus, kas kehakaalu tõusuga tekkiv süütunne, lootusetuse tunne, enesekriitika, rahulolematus või vanusega tekkinud kaalutõus ja leppimatus tekitab usaldamatust keha osas, lootusetust, rahulolematust. või on sul aktuaalseks teemaks hoopis see, et vähesem liikumine, suurem söömine tekitab sellist tõelist ebamugavustunnet ja kerget hirmu tuleviku ees ja Reet kirjutab, et tal on kõik kolm. siin võib olla nii mõnelgi mitu teemat, aga vaata korraks, et mis nendest on sinu jaoks hetkel kõige olulisem, kõige aktuaalsem, mida sa tahad kõige kiiremini ära lahendada. sest hea uudis on see, et me saame siis neid päästikuid täna teadlikult muutma õppida. igal juhul teeme täna otsa lahti. ja vaatame, kuidas siis tegelikult võiks olla. ehk ilmastik
kehakaal, väsimus, talvised harjumused ei pea sind tegelikult emotsionaalselt mõjutama. Vahepeal tahan siin tänada Liisi usalduse ja julguse eest, et ta tõi sisse sellise nagu emotsiooni nagu vastikuse tunde iseenda osas. Minule on see vägagi tuttav minevikust. Ma siin tavaliselt toon sellise näite, et Dalai-laama, kui ta tuli siis idast läände, tema jaoks oli täiesti võõras nähtus see, et lääne inimesed vihkavad ennast. Enesevihkamine kui selline oli talle täiesti võõras. Aga need, kes on siin oma kehaga, kehakaaluga, võib-olla millegi muuga veel kimpus, võivad küll tunda vastikust ja isegi viha ja vihkamist enda osas. Nii et aitäh, Liis, ka selle teema sisse toomise eest. Nüüd, minul oli küll varem niimoodi, et kõik see, mis siin on loetletud slaidi peal, mõjutas mind emotsionaalselt ja väga tugevalt. Ja täna on see täiesti teisiti. Kui ilm muutub, siis minu enesetunne sellest üldse ei muutu. Ehk enesetunne ei ole enam sõltuvuses ilmastikust. Kui päevad on hallid pikka aega, nädalaid, ma võiks isegi öelda, et ma ei pane isegi tähele, et päevad on hallid ja et on külm. Ilmastik on minu jaoks iga päev ühe ja sama taoline ja pigem meeldiv. Mulle väga meeldib jälgida muutusi looduses. Aga muidugi, kui hakkavad pungad tärkama ja roheliseks hakkab minema, loomulikult tekib rõõm. Sellest ma ei ole pidanud vajalikuks lahti saada. Aga seda masendust ilmadega pole juba üle 10 aasta. Ja kui juhtubki selline asi, et ma mõni periood, talvel ju mina ka liigun vähem, vahel söön rohkem, näiteks pühade ajal, kes meist siis ei sööks veidi rohkem, siis ma lihtsalt märkan seda, ilma et mul tekiks sellist süütunnet või enesekriitikat üldse. Ja kuna neid negatiivseid läbielamisi ei tunne, seda negatiivset emotsionaalset raskust ei teki, siis tänu sellele ma oskan neid olukordi selgelt ja lihtsalt näha ja teha selliseid väikseid häid valikuid, mis nii emotsionaalset kui füüsilist enesetunnet kohe kergemaks muudavad. Ja kui sa tahaksid, et sinul oleks ka nii, siis ütlen juba ette, et see on võimalik ja täna õpime selle siis ära. Ja kui Reet jagab, et õiged riided selga, vaatan peeglisse, võtan asja positiivselt, see on super kogemus ja soovitus, aga kui see ei tööta, kui sa paned õiged riided selga ja ei tunne ennast hästi, ühesõnaga, kui seda ebamugavustunnet on ülemäära, mis teeb olemise raskeks ja ei suuda järsku leida seda positiivsust enam kuskilt, et mis see lahendus siis võiks olla. Ja praegu teeme siis kõigepealt läbi sellise asja, et leiame selle raskustunde asukoha enda sees. See on selle praktilise osa esimene samm, et me leiame selle raskustunde asukoha enda sees. Nüüd üldiselt me siis arvame, et raskustunne kui selline ongi lihtsalt füüsiline nähtus ja kui me sööme tervislikumalt ja liigume rohkem, siis see raskustunne kui selline kaob ära. Aga vot vahel on niimoodi, et sööme tervislikult ja liigume palju, aga raskustunne, emotsionaalne raskustunne on ikka. Ja siit tuleb küsimus, et mis siis, kui see raskustunne ei olegi ainult kehatunne, vaid hoopis lisaks ka miski emotsionaalne reaktsioon. Hea uudis emotsionaalse reaktsiooni puhul on see, et see on midagi sellist, mida sa saad ise peatada. Ja sa saad selle mõju alt ise vabaneda, ise välja tulla. Nii et täna õpime siis üheskoos sellise lihtsa tehnika, mis aitabki sul tuvastada, et kus sa seda raskustunnet enda sees koged, mis on erinevus füüsilise ja emotsionaalse raskuse vahel ja kuidas vabaneda sellest raskuse emotsionaalsest osast. Ehk kuidas muuta see hoopis kerguseks. Nüüd enne, kui ma panen järgmise sellise slaidi, kus on skemaatiliselt ka natuke näha, et kus me seda emotsionaalset raskustunnet siis valdavalt kogeme keha sees, teeme 2 harjutust.
läbi. Need on sellised eelharjutused ja esimese harjutuse ajal me tajume oma füüsilise keha raskust nii füüsiliselt kui emotsionaalselt. Selleks ma väga soovin, et sa tõuseksid tooli pealt püsti, kohe täitsa niimoodi püsti. Kui sa ei julge seda teiste ees teha, pane kaamera kinni. Kui julged, oled väga tubli ja väga tervitatav see julgus. Kui sa üldse ei taha püsti tõusta, siis võid seda teha ka tooli peal, aga ma väga soovitaksin püsti tõusta. Ja püsti tõustes liiguta ennast veidike. Kummardu ettepoole, et sa tunneksid oma kõhtu. Tõuse püsti tagasi. Kergita ennast veidike varvastele. Kergita veidike varvastele ennast. Painuta keha küljelt küljele. Ja kui sul on nüüd talvisel perioodil kaalu juurde tulnud või sa oled kuidagi vähe liikunud, keha on niisugune jäik ja ei paindu enam ja on niisugune nagu üks tükk, siis vaata, kas sul on keha raskem liigutada kui siis, kui sa kaalusid veidi vähem ja liikusid veidi rohkem. Et kas su liigutused ka sinu kogemuse põhjal on nüüd kaalutõusuga või vähese liikumisega veidi jäigemad ja kohmakamad. Võib-olla on ebamugav, tunned neid kohtasi kehas, mis on täidetud üleliigse kaaluga. Jaga oma kogemust siin vestlusaknas, kui sa soovid. Ja istu toolile tagasi. Ja nüüd vaata see kogemus, mis sa said, see füüsiline kogemus, see füüsiline raskus või jäikus või kohmakus. Vaata, kuidas see paneb sind ennast enesetunde mõttes tundma, kuidas sa ennast emotsionaalselt tunned sealjuures. Kas see füüsilise raskuse tunne või kaalutõus või suurem kohmakus, kas see tekitab sinus rahulolematust, pettumust, nagu Marit kirjutab, vastikust, nagu Liis siin jagas, masendust, lootusetust, võib-olla ka lihtsalt sellist kerget ebamugavustunnet. Kirjutagi siia chati üks sõna, mis seda tunnet sinu jaoks kõige paremini kirjeldab. Ebamugavus, pettumus, lootusetus. Suur tänu kõigile. Ahah, neutraalselt teadlik, väga hea, Silva on praktik ja on juba vabanenud nendest äärmuslikest hinnangutest endale. Ebamugavust, pettumust, olen end alt vedanud, just enesesüüdistamine, süütunne, ebamugavus, rahulolematus, täpselt. Need on need tunded, mida me siis kogeme, kui me keha on raskem, jäigem, kohmakam, juurde võtnud, võib-olla üle normaalkaalu. Korraks normaalkaalu teemal, et normaalne on tunda ennast hästi normaalkaalus. Mõned meie hulgast ja minul oli see ka kunagi minevikus, tunneme ennast hästi siis, kui me oleme alakaalulised. Igaks juhuks ütlen, et see ei ole normaalkaal ja selles suunas kindlasti ei soovita liikuda. Mõni meie hulgast võib olla ka nii pikalt olnud ülekaaluline, et ta ei suuda enam seda kõike, mida me siia chati kirjutasime, taluda ja on otsustanud, et tema on rahul sellisena, nagu ta on. Ühest küljest on see eluterve, sest jääb ära see pidev enda materdamine. Teisest küljest võib see kujuneda terviseriskiks, sest kui kaal on üle normaalkaalu ja see ei ole enam tervisele kasulik, pigem otseselt kahjulik, siis selline leppimine, ütleme, igavene või pikaaegne leppimine sellise kaaluga võib kujuneda terviseriskiks. Et seetõttu mina alati oma koolitustel suunan kõiki normaalkaalu suunas. Õnneks normaalkaalu vahemik ei ole väga lai.
tähendab väga kitsas, see on küllalt lai ja ei pea muretsema, et seal pole mänguruumi. minul on ka pluss-miinus 1 kilo. Ei ole üldse mingi teema, et see vahemik on tegelikult palju laiem. nüüd teine harjutus, mille me enne läbi teeme, kui me asume põhiharjutuse juurde, on selline, et me kogeme, me tajume seda talveväsimust ja raskust. ja selleks mõtle oma viimastele nädalatele, mõtle oma viimastele nädalatele ja vaata, kas sa oled tundnud viimastel nädalatel, et sa tahaksid natuke sagedamini puhata, pikutada, võib-olla vähem teha, võib-olla tunned ennast isegi uimasena, väsinuna. lihtsalt registreeri ära see muutus, mis on siis viimastel nädalatel esinenud. kas seda on esinenud sinu puhul ka? just, tahaks magada. võib-olla lihtsalt, võib-olla ei tahagi kogu aeg magada, aga tahaks vähem teha. ja nüüd mine jälle samm sügavamale. kas selle üleüldise väsimusega käib kaasas ka selline raske rõhuv, kergelt või tugevamalt rõhuv enesetunne? näiteks tegutsemistahte kadumine on kindlasti selle tundega seotud. see ei pruugi olla väga tugev enesetunne, aga sa märkad, et see on olemas, et see on selline nagu kerge surutis, kerge raskustunne terves kehas või mingis kindlas kehaosas, näiteks rinnakus, kõhupiirkonnas. ehk pane tähele, lihtsalt märka, kas sellise väsimusega kaasneb ka emotsionaalne raskus. laiskus, väga hea näide, tahtmatus, nagu Silva kirjutab. Marial on tunne hea, väga sportlik, saab rattaga sõita, mis on tore. tegutsemistahte kadumine, loidus. Edi kirjutab, et absoluutselt ei taha midagi teha, harilikke eluks vajalikke asju, mingeid vastutusrikkaid otsuseid teha, probleemi lahendamist ei jaksa ette võtta ja siis on süütunne, et peaks neid asju tegema. just. ja vaata, mis see sinu puhul oli. mis tunne see sinu puhul oli? ja lihtsalt märka, et kas see tunne su sees on pigem selline hajus, ta on levinud nagu üle kogu keha laiali, või ta on selline konkreetsem ja sa tunned seda jälle kuskil keha konkreetses osas, näiteks rinnus, kõhus, keha põhjas. tee kindlaks, kas see tunne on niisugune üleüldine, hajus üle kogu keha või ta on natuke konkreetsem, et mingis konkreetses kehaosas. ahah, üleüldine. mõnel võib olla ka konkreetses kehaosas, rinnaku all näiteks just. nüüd, kui sa oled oma kogemuse mõlema harjutuse puhul leidnud, siis vaatame korraks ühte joonist, mis aitab sul paremini mõista, kus me neid emotsioone oma kehas kogeme, neid emotsionaalseid raskustundeid, kus nad kehas tavaliselt väljenduvad. siin on joonis raamatust Teadvuse praktiline kasutamine ja ma toon selle siin näidiseks. ehk need kohad kehas, kui me kogeme kehas neid emotsionaalseid raskustundeid mingis konkreetses kehaosas, siis nad on valdavalt sellistes keskustes, mis on siis sellises kehaosas, nimetame seda kehatüveks või torsoks, mis on ilma peata ja ilma jalgadeta, vot see osa kehast. ja Mari kirjutab, et ta tunneb selja taga ehk meil on siis sellised piirkonnad keha sees,
kus on nende emotsionaalsete kogemuste nii-öelda keskmed. aga see emotsionaalne kogemus ei piirdu ainult selle keskmega, vaid ta kiirgab siit ka kaugemale. nii sa võid näiteks tunda seda selja juures, võib-olla rohkem rinna peal, aga põhimõtteliselt ta saab alguse siis siit sellisest keskpunktist. kui sa tunned kõhupiirkonnas emotsionaalset raskust, siis see kese on siin. lisaks sa võid tunda ka alakõhus emotsionaalset raskust kehapõhjas. nüüd, kui keegi tunneb raskustunnet siin kurgupiirkonnas, siis nagu sa näed, see piirkond jääb sellest alast, mida me vaatleme ülespoole. ta jääb sellepärast ülespoole, et siin kurgupiirkonnas annavad tunda alla surutud emotsioonid. Nendega me täna ei tegele, aga ma võin öelda, sest me ei jõua, me tegeleme nendega, mida me kehas tunneme, aga vihjena ma võin öelda, et kui sind huvitab see allasurutud emotsioonide teema ja sa tunned siin kurgus ebamugavust või raskust hoopis kõripiirkonnas, siis see raamat, mis siin on mainitud, see kindlasti aitab sind. nii et kas raamatukogust või veebist, raamatupoest saad selle hankida. Selle lingi võib panna ka vestlusaknasse, Apollo oma näiteks, aga põhimõtteliselt on raamatukogust ka võimalik seda saada. ehk jätame need emotsioonid praegu siit tänasest webinarist välja ja tegeleme nendega, mis on siis kogetavad sul keha sees, selles kehatüves, keha sisemises osas. ja teise küsimusena mul oli, et kas sa koged emotsiooni konkreetselt mingis kehaosas või sa koged emotsiooni üleüldiselt ehk niimoodi hajusalt. üleüldiselt tähendab, et see emotsioon on kogetav kogu su kehas. emotsioon on kogetav kogu kehas, et ta ei olegi kogetav kusagil konkreetses kehaosas, vaid ta nagu justkui täidab terve sinu keharuumi. siin ka siis juba jagati, et on üleüldine tunne, üle keha, aga on ka konkreetseid kohti. ja kui emotsioon on tunda siin peapiirkonnas, siis selle näol on tegemist ka samuti kas allasurutud emotsiooniga või füüsilise kehaga seotud, panen siia füüsiliste vaevustega seotud emotsioonidega. ja nende kohta saab ka lähemalt informatsiooni sellest raamatust. aga ma webinari lõpus annan siis veel allikaid, et kust veel saab juhendust ja informatsiooni ka nende emotsiooniliikide osas. aga täna vaatame siis neid, mis on siin kehas. Oih, nüüd kadus kõik ära, aga ma teen siis uuesti, et täna vaatame neid, mida sa koged kas siin, siin või sellise üleüldise emotsionaalse tundena, mis on kogu su keha sees. ja lisaks on siis oluline, enne kui me selle päris tehnika juurde asume, teada, et see emotsionaalne tunne on nüüd kogetav sinu keha sees ja ta kindlasti ei ole sinu peas mõttena. ehk me peas ka näeme ja kuuleme oma mõtteid. tavaliselt need mõtted on pea sees. me kuuleme helilisi oma sõnu mõtteis, vahepeal näeme mingeid pilte, et seetõttu, kui me nüüd hakkame tegelema emotsioonidega, siis tuleb hoolikalt jälgida, et meie tähelepanu ei ole mitte mõtetel, vaid tähelepanu tuleb keha sisse. me toome tähelepanu keha sisse ja me ei vii tähelepanu üldse oma mõtetele. ehk see piirkond, millega me siin täna tegeleme, on see piirkond siin. ja oma fookuse, oma tähelepanu, oma teadvustamisvõime me viime siia piirkonda keha sisse.
kui sa avastad, et mõte on läinud mujale või sa nagu ei leia emotsiooni, ei koge midagi, siis tõenäoliselt, väga suure tõenäosusega on su fookus siit lipsanud tavapärasesse kohta ehk mõtetele ja fookus tuleb siis tuua tagasi keha sisse. mõnele võib-olla on see harjumuspäratu koht oma tähelepanu tuua. meid on laias laastus kahte sorti inimestena. osad teadvustavad rohkem seda, mis nende peas toimub ehk oma mõttemaailma. osad on paremas ja suuremas kontaktis oma emotsionaalse osaga, oma tunnete maailmaga. hea uudis on see, et sinu teadvustamisvõime, ütleme, kui see oled sina, siis sinu teadvustamise võime võib liikuda ükskõik kuhu. sa võid seda juhtida ükskõik kuhu. sa võid juhtida seda oma keha sisse emotsionaalsele läbielamisele või tundele. sa võid seda viia oma mõtetele. vii korraks oma teadvustamine teise tuppa. vaata, et sa võid olla teadlik sellest, mis sul seal teises toas on. pane tähele, et sa suudad viia oma teadvustamist isegi teise tuppa. ja vii tähelepanu korraks keha taha, selja taha. pane tähele, et sa suudad viia teadvustamist ka selja taha. ehk hea uudis on siis see, et see tähelepanu ehk fookus tegelikult allub sulle ja sa võid seda ise juhtida. kui ta lipsab mõtetele, siis tood tagasi, dresseerid nagu lemmiklooma, tood tagasi, tood emotsioonidele. see on hästi oluline. muidu juhtub see, et fookus lipsab kogemata mõtetele ja sa hakkad siin mõttes otsima emotsioone ja siit ei leia emotsioone, sest neid ei ole siin. emotsioonid on ikkagi ainult siis siin kogetavad, me kogeme neid oma keha sees. niimoodi. nii. siis kui me nüüd viime fookuse oma kehasse, et emotsionaalset kogemust leida, siis me kasutame siin kahte oma võimet. üks võime on kogeda emotsiooni kinesteetiliselt. see on kinesteetiline kogemisvõime, näiteks kui meil on kõhuvalu, siis me kogeme seda kinesteetiliselt. kui meil on külmavärinad, me kogeme seda kinesteetiliselt. kui meil on emotsionaalne raskustunne, siis see on ka kinesteetiline kogemus. ehk me peame siin kasutama oma kogemisvahendit, tunnetamisvahendit. ja teise asjana me kasutame siin teadvustamist ehk märkamist. Nende kahe töövahendiga me saame siis aimu sellest emotsionaalsest tundest, emotsionaalsest raskustundest, mille me täna võtame sihikule. ja oluline on siis ka meeles pidada, et sina oled siin sina oled see, kes kasutab enda fookust, et luua kontakt emotsionaalse kogemusega läbi kogemise ja teadvustamise. nüüd lähme siis tehnika koos läbitegemise juurde, kuidas sellest emotsionaalsest raskustundest vabaneda, mille sa enda puhul avastad. ja võta nüüd ette see üks teema, mille sa enne välja valisid. see teema, mis sulle täna kõige rohkem korda läks, mis sinu jaoks täna kõige olulisem on. ilmselt oli sul seal mitu teemat, aga võta see kõige aktuaalsem ette. ja meeldetuletuseks siis ma käin need teemad läbi, et sul oleks lihtsam valikut teha. et kas see oli kuidagi seotud pika talve ja madala meeleoluga, et oled tundnud, et need pikad päevad ja pimedad ja jahe ilm on muutnud su tuju raskemaks. kas see oli su teema? või oli su teema seotud hoopis kehaga, seotud enesetundega ja kaalu juurdevõtmisega?
näiteks oled märganud, et keha tundub talvel raskem ja see tekitab ebamugavustunnet. ma toon ühe uue teema ka sisse. see on nüüd erinevate toitudega seotud emotsioonid. näiteks kui sul on mõni toit, mis sind eriliselt kutsub ja sa lihtsalt ei suuda jätta seda söömata ja teed seda isegi siis, kui sul pole nälga. et vaata, kas need on hoopis mõne toiduga seotud emotsioonid, mis on sinu jaoks täna hästi aktuaalsed. või on see teema siis selline väsimus ja energiataseme langus. näiteks kui oled tundnud, et isegi kui sa puhkad ja isegi kui sa puhkad nii-öelda välja, magad välja, eks puhkad välja, siis tunned, et energia ei ole päriselt tagasi tulnud. ehk selline väsimusega seotud teema. madal meeleolu, ebamugavus seoses kehaga, mingid eriti ahvatlevad toidud või väsimus. leia enda jaoks see teema, mis sulle hetkel siis kõige olulisem on ja hoia nüüd see üks teema edaspidi oma tähelepanus. tee üks valik ja võta sealt üks teema. ja nüüd teemegi siis koos ühe sellise lihtsa, aga võimsa harjutuse, mis aitab sul seda tunnet märgata ja sellega ka midagi ette võtta. teeme selle tehnika siis koos läbi. ma panen need sammud siia slaidile ka, need on hästi-hästi lihtsustatud kujul. ma räägin nendele sammudele natukene juurde. muidu see võib jääda liiga lakooniliseks, see slaidi info. ja teeme selle koos läbi ja nüüd see on selline mitte väga pikk, aga nagu sa näed, mitmest erinevast sammust koosnev harjutus, mis tulemusena annab siis raskustunde haihtumise. ja selleks, et seda harjutust mugavalt teha, ma loodan, et sa saad hästi keskenduda praegu. keegi ei ole sind segamas, loomulikult saab seda harjutust ka järelvaatamise teel teha ja vahepeal pausile panna, kui praegu on keerulisem miskitel põhjustel keskenduda. aga pane siis silmad kinni, istu mugavalt, aga pigem sirgema seljaga. ja too oma tähelepanu oma keha sisse, nagu siin joonisel oli joonistatud, nagu ma joonistasin. too oma tähelepanu omaenda füüsise sisse. ära vii tähelepanu sellele joonisele, mida sa peas näed, vaid too tähelepanu päriselt oma keha sisse. see, kus sa koged ka kõhukorinat, südamelööke ja muid füüsilisi reaktsioone, aga praegu me keskendume emotsionaalsele reaktsioonile. seetõttu meenuta nüüd seda oma valitud teemat ja mõtle selle peale nii detailselt, kuni tekib see miski muutus enesetundes. ehk sa koged seda enesetunde muutust. sa võid lausa siin selles olukorras, nendes olukordades erinevaid detaile, inimesi ette kujutada, kuidas sa ennast tunned nendes olukordades. lase sellel tundel täielikult esile tulla. lihtsalt märka, et toimub selline enesetunde muutus sellele teemale sügavamalt mõeldes, detailsemalt mõeldes ja see enesetunde muutus ongi nüüd selle teemaga seotud emotsiooni käivitumine. tuvasta selle tunde asukoht ja selle tunde suurus. märka, kas see tunne on üle kogu keha laiali või ta asub konkreetses kehaosas, näiteks rinnus, kõhus. ja kas see on pigem väike, hajus, tugev, õrn. ehk teadvusta, saa rohkem teada selle tunde kohta. nüüd võta kogu see tunne fookusesse, kogu see ulatus, kogu see maht. kui ta on üle kogu keha laiali, teadvusta kogu seda keha mahtu. kui ta on konkreetses kohas, teadvusta seda emotsionaalset tunnet, selle mahtu seal konkreetses kohas.
ja nüüd lihtsalt peata see tunne, peata terve tunne, suuna sellele tundele oma selge käsklus stopp ja hoia seda, kogu seda tunnet peatatuna 4 sekundit. hoia sõnaga stopp, käsklusega stopp, kogu seda tunnet 4 sekundit peatatuna. nii et ükski juuksekarv ka ei liigu. nüüd lase peatamine vabaks ja pane tähele, mis sellest tundest sai. jaga siia chati ka minuga. mida sa kogesid, mida sa pealt nägid, mis sellest tundest sai? ja tee kindlaks, kas see on väiksem nüüd, kas see vähenes, kas see on muutunud, kas see on lahustunud, hajus ära. kui see vähenes, siis see tähendab seda, et üks tunne kadus ja teine on veel alles. kui see muutus, siis märka, kas see läks kergemaks seal kohas ja kui lahustus, vaata, kas korraks tekkis ka selline nagu kerguse tunne. ahah, vähenes, hajus, intensiivsus vähenes, kergem olla. kirjutage julgelt juurde siia. ahah, ei tulnud välja, midagi jäi tabamata, me teeme selle harjutuse veel korra või isegi paar läbi, vaatame, kuidas me jõuame. ja ahah, vähenes ja vähenes, kergem olla, raske fokusseerida, kus tunne on, eks see fookuse juhtimine esialgu võib olla väljakutse ja hea on seda teemat natuke pikemalt ja rohkem ja põhjalikumalt treenida. nüüd, kui, ahah, Ergo pani ilusti tähele, et teisest kohast tuli teine raskustunne välja, väga hea tähelepanek. kui sulle nüüd tundub, et see tunne justkui liikus teise kohta, äkki kellelgi oli selline kogemus, siis igaks juhuks ütlen, et see pole siis enam sama tunne. ehk see on juba uus emotsioon nüüd selles teises kohas. ehk see pole enam seesama tunne, see on juba uus emotsioon teises kohas. ja Kristel kirjutab, et vastupandumatu tunne sügavalt välja hingata läks kuidagi leebemaks. okei, see tähendab kergenemist. jah, samal ajal võib hingata, loomulikult olekski hea hingata, aga kui nüüd keskendumine on nii pingsalt tehtud, et korraks jääb hingamine seisma, siis see on okei. kui hingamine korraks jääb seisma, osadel jääb niisuguse pingsa keskendumise käigus hingamine korraks seisma. lahustub. ahah, Riho kirjutab, et midagi minus ei usu tunnete peatamist, minus on teadmine, et tunded tuleb ära tunda. kohe kommenteerin seda ka. tekkis nagu hetkeline valgus. tõesti, osad näevad seda emotsioonide, osad näevad seal selliseid nagu värve ka. mina ütlen kohe ära, mina värve ei näe. minu jaoks on see kõik selline hallikas, tume, mustjas piirkond. aga osad näevad näiteks ka valgust või värvi, nii et Elle, aitäh jagamast. me teeme selle kohe uuesti läbi ja võib-olla isegi ühe korra veel, sest meil aega on. mul on mõned teemad veel, mida ma tahan jagada. Viivi kirjutab, et kadus ära. Riho siin kirjutab, et ta nagu ühesõnaga, et see tunnete peatamine ei ole see teema, millele tema tahaks alla kirjutada, et tunded tuleb ära tunda. minu poolest on igaüks täpselt vaba tegema seda, mis tema jaoks on õige. ma enda puhul lihtsalt avastasin seda, et kui emotsioon, no näiteks võtame sellise ilusa tunde nagu kurbuse tunne, eks, kurbuse tunne, seda on isegi õilistatud romaanides, poeesias. kõik kunstnikud on kergelt melanhoolsed, kurvameelsed ja nii edasi, et see on justkui natuke niisugune nagu õilistunne, kurbus, eks. aga kui ma hakkasin uurima selle tunde mõju oma füüsisele, siis ma panin tähele, et ilus kurbuse tunne, mulle ka meeldis kurbust tunda, pisarad tulid ka, vahel ei tulnud.
aga tulemuseks, kui ma lasin endal seda tunda, see emotsioon tekkis, ma lasin endal seda tunda, nagu me teame, üldiselt harilikult emotsioonid ei jäägi aktiivseks, nad mingi aja pärast vaibuvad, et näiteks kurbus võib ka olla tunnike, kaks, pool päeva. Ma ütleks, et kui kurbus läheb juba üle poole päeva pikaks, siis hakkab see kindlasti elukvaliteeti õõnestama, sest kurvalt olles me väga paljusid asju jätame tegemata ka. Ja mida mina avastasin, oli see, et kui ma lasin endal selle kurbuse nagu täiel määral ära tunda, siis ma pärast olin väsinud ja pidin puhkama. Ja ma tegin seda mitu korda, ma lasin endal selle tunde ära tunda mitu korda ja avastasin selle väsimuse iga kord, sest see on füüsisele päris korralik laeng, päris korralik läbielamine ja mõju. Et ma mäletan, et ma neljandat-viiendat korda enam õnge enda jaoks ei läinud, vaid kui kurbus tuli, isegi kui mul oli selline äraspidine meeldivus kurbuse tunde osas, ma ikkagi vabastasin selle ära ehk peatasin selle tunde ja sealt alt tuli välja selline kerge rõõmsus ja rahulikkus. Nii et see peatamine on jah, nagu Viivi kirjutab, selline kiirelt kasutatav viis esmaabiks, sest kui tänase webinari teema, et võib-olla täna ei võta ette kogu emotsioonide vikerkaart, vaid keskendume siis sellele raskustundele, et selline emotsionaalne raskustunne minu kogemuse põhjal ei ole väärt läbikogemist või selles viibimine ei ole väärt seda, et see elukvaliteedi sööb ikka korralikult ära. Aga kui keegi on selle tunde läbikogemise poolt ja ongi täiesti okei olla selles raskustundes, siis minugi poolest me oleme siin kõik vabad inimesed vabal maal ja igaüks saab valida selle, mis talle sobib, näiteks kasutada seda peatamist nendes olukordades, kus ta ei soovi emotsiooni mõju kogeda ja laseb siis endal nendes olukordades, kus ta emotsiooni mõju soovib kogeda, laseb seda endal kogeda. Et see mõlemad on minu poolest täiesti okeid. Nüüd teeme siis selle tehnika uuesti läbi. Ja ma panen korraks ette selle eelmise slaidi ja selgitan mõned asjad veel korraks üle. Et selleks, et nüüd emotsiooni kogeda, et see fookus jõuaks emotsioonini, on vaja siis viia oma tähelepanu siia keha sisse ehk siia ruumi sisse, just siia keha keskosasse, sest need allikad, emotsionaalsed allikad on meil nagu keha sisemuses keskel. Need on need kohad, kus need emotsioonid kõige tugevamalt käivituvad. Muidugi nad kiirgavad teistesse kehaosadesse, kuid need keskused on siis siin nii-öelda keskteljel. Ja selleks, et fookust siin hoida, selge see, et me peame fookust hoidma siin mõned sekundid, peame suutma seda fookust siin hoida. Ehk sa tood fookuse siia, kasutad kogemist, märkamist koos, kasutad nii kogemist kui märkamist, koged ja märkad ja hoiad fookust emotsioonil ja teed sellise kerge tahtepingutuse, et sa hoiad seda mõned sekundid siin kauem. Näiteks 5–10 sekundit. On vaja siis fookust ühes kohas hoida. Ma saan aru, et fookus on meil paljudel treenimata, tähelepanu korraks läheb emotsioonile, siis läheb juba mõttele. Näiteks ta läheb emotsioonile ja võib minna mõttele, et huvitav, kas see nüüd on õige koht, kas ma tegin õigesti, aga fookus on juba vales kohas. Kuna mõttemaailmas me ühtegi emotsiooni kunagi pole kogenud, siis tuleks fookus nagu tõesti, kes on õpetanud näiteks oma koera sitsima või veel mõnda lemmiklooma dresseerinud, siis fookusega on natuke kahjuks sama lugu, et ta ei allu alguses meie juhtimisele,
kuid võtta fookuse juhtimine enda kätesse on ülikasulik kõikides eluvaldkondades. nii et siin me teeme sellise teadliku tahtepingutuse, et hoiame fookust emotsionaalsel kogemusel natuke kauem, kui on harjumuslik, näiteks 5 kuni 10 sekundit. ja siis kogeme ja märkame seda emotsiooni, nii et me oleme selle emotsiooniga nagu otsekontaktis läbi teadvustamise. ja siis rakendame tehnikat. nüüd ei ole vaja muretseda, kui sa ei suuda oma fookust juhtida, kui on keskendumisega keerukusi, igasugu selleteemalisi koolitusi tuleb veel. ma webinari lõpus teen ka paar üleskutset, et seda kõike osa saab treenida. aga teeme siis selle tehnika korra uuesti koos läbi. ma panin need sammud jälle ette ja tee siis seekord selline suurem tahtepingutus, et hoida fookust selle emotsionaalse läbielamise, emotsionaalse raskustunde juures natuke kauem aega, et sa saaksid selle emotsiooniga oma teod ära teha, et sa saaksid oma toimetused ära teha selle emotsiooniga. Meenuta jälle sedasama teemat, sa võid võtta ette sama teema, millega sa juba tegid, aga võid võtta ka mõne teise sulle olulise teema nendest teemadest, millega me täna oleme tegelenud, mis su tähelepanu tõmbas. ja meenuta jälle seda valitud teemat, mõtle selle peale, meenuta ja mõtle piisavalt detailselt, niimoodi, et nende erinevate detailide meenutamine, kes seal oli, mis seal tehti, mida öeldi, mida ei öeldud, mis sa ise tegid, kuidas sa ennast tundsid. et kogu see meenutamine tekitab sinus lõpuks sellise enesetunde muutuse. ja seda enesetunde muutust sa koged enda kehas. ehk selle enesetunde muutuse sa leiad oma kehast, keha seest. mitte mõtetest, vaid keha seest. ehk mitte peast, vaid kehast. meenuta nii detailselt, kuni tekib see muutus enesetundes. kui see tunne, see enesetunde muutus on pisut nõrk, las ta muutub näiteks 4 korda tugevamaks. lase seal muutuda 4 korda tugevamaks, et sa saaksid seda veidi konkreetsemalt teadvustada. ja tee kogemuslikult kindlaks ja läbi teadvustamise, kas see enesetunne on selline hajus ehk kogu kehas laiali või ta nüüd annab tunda ennast mingis konkreetses kehaosas, näiteks rinnus või kõhus. ja kui ulatuslik ta on, kas ta on üle kogu keha tunda või konkreetses kohas. hoia kontakti selle emotsionaalse tundega, hoia tähelepanu sellel tundel ja peata see tunne selge käsklusega, suuna stopp, selge käsklus otse sellele tundele ja hoia kogu selle tunde liikumist, kas terves keha ulatuses või seal konkreetses kohas peatatuna, kindlalt peatatuna 4 sekundit. peata see emotsioon 4 sekundiks. nii et miski võbelus ka ei liigu, kõik on täielikult peatunud ja püsib peatatuna 4 sekundit. ja see stopp on suunatud su keha sisse selle emotsiooni peale. hoia peatatust. nüüd lase peatamine vabaks ja märka, mis sellest tundest sai. hoia fookus ilusti sealsamas kohas selle tunde juures ja vaata, mis sellest saab. mis sellest tundest sai. vaata, kas see on väiksem, õrnem, täitsa ära kadunud, lahustunud, hajunud. ja anna mulle teada siin vestlusaknas, mis sellest emotsioonist sai. kergem hingamine tuli.
korraks tekib niisugune kergenemine ja kui siis tunned uut emotsiooni, siis see ei ole see, et vana tuli tagasi, vaid lihtsalt kohe uus käivitus. Et esialgu meil on neid emotsioone niimoodi kimpus päris mitu-mitu tükki. Nüüd täpselt siis sellisel moel niimoodi samm-sammult sa saad hakata emotsiooni haaval sellest raskustundest, emotsionaalsest raskustundest vabanema. Ja sealt raskustunde alt hakkab siis üha rohkem ja hästi loomulikul viisil esile tulema sinu enda loomupärane kergus. Nüüd, miks see lähenemine on siis teistsugune kui need tavalised soovitused, näiteks rohkem liikuda või vähem süüa? See rohkem liikumist ja vähem söömist ei pruugigi tegelikult esialgu üldse lahendada seda emotsionaalset raskustunnet. Ja vahel isegi vastupidi, et selle asemel võivad mingisuguse karmi liikumisprogrammi või dieedi peale käivituda hoopis täiendavad emotsionaalsed raskused, näiteks vastumeelsus, ma ei taha seda teha, nii raske on olla pika hambaga, võtad neid asju ette. Lisaks võib tekkida kahjutunne, piirangute tunne, et ma ei saagi endale seda enam lubada või lihtsalt ka niisugused rasked sundmõtted ja stress, et ma pean olema endaga rangem, muidu ma ebaõnnestun. Nüüd see lahenemine, mida me täna õppisime, on teistsugune. Et selle asemel, et endaga võidelda või sundida ennast midagi tegema, sa saad vabaneda nendest emotsioonidest, mis seda raskustunnet põhjustavad. Ehk sa ei pea midagi tegema, kuhugi minema. Niipea kui raske emotsioon tekib, sa saad selle vabastada otse ja lihtsalt. Ja mis siis juhtub, kui sa nende raskete emotsioonide mõju alt lahti saad? Kui sul pole neid raskeid emotsioone enam talve osas, ilmastiku osas, oma suurenenud kehakaalu osas, võib-olla keha jäikuse osas, siis sul ei ole enam seda süütunnet, enda materdamist, pettumust, masendust, mis tegelikult teeb kogu selle olukorra kogu aeg palju hullemaks. Kui sul selle asemel on sõbralikkus, neutraalsus endaga oma suurema keha osas, siis sa hakkad märkama, milliseid väikseid ja lihtsaid korrektuure sa võiksid hakata tegema, ilma et need tunduksid sulle liiga rasked või liiga sunnitud. Igasugused väikesed muutused võivad ka füüsisele kohe kergendust tuua. Miks me neid väikseid muutusi alahindame ja ei tee, on see, et me tahame korraga ja kiirelt kogu kupatusest, kogu probleemist lahti saada. Näiteks on 20 kilo ülemäärast kaalu, me tahame üleöö sellest lahti saada. Me võtame ette eriti õudsa dieedi, eriti karmi treeningprogrammi. Ma panen siia 3 punkti, igaüks ise teab, kui kaua ta suudab seda teha või kas ta üldse suudab alustadagi. Aga neid väikseid muutusi, väikseid korrektuure me oleme õppinud alahindama, sest nad ei too seda kolinal tulevat kiiret muutust. Aga ma jagan ühe inimese kogemust, kes käis mul ühel koolitusel ja tema jagas oma kogemust siis kohviga. Ja ta ütles, et talle väga meeldis kohvi juua, kuid keha reageeris sellele valulikult ehk tekitas valusid. Ja aastaid ta püüdis kohvi joomist täielikult maha jätta. Ilmselt tuleb väga tuttav kõigile ette. Et ta arvas, et ta peab kohvi välja jätma, et ainult niimoodi saab olukord paraneda, eks. Vea paralleele enda teemadega. Ja samas siis see kohvi ärajätmine tundus liiga raske, liiga keeruline, liiga ebameeldiv, ehk tal ei õnnestunud see. Ja siis ta õppis vabastama emotsionaalseid raskusi, täpselt nagu meie oleme seda täna teinud. Ja tal kadus ära see tunne, et ta peab vabanema kohvi joomisest. Ta vaatas palju kainemalt sellele asjale peale ja ta sai aru, et ta võib kohvi joomist ka vähendada. Et ta ei pea seda täielikult ära jätma. Ja ta võib vähendada seda just talle endale sobival moel. Ja ta tegi seda. Ta vähendas talle sobival moel ja kirjutas, et füüsis hakkas ennast kohe kergemalt tundma, ehk need nähud andsid järgi. Siin on vist mikrofon praegu kellelgi peale läinud, ma vaatan. Natuke on kuulda. Ja mõned sellised teised kogemused ka siis siia juurde.
vaatan, kellel on mikrofon peal, kas me saame midagi teha selles osas? Äkki ma saan abi siin natukene kelleltki? Läks kinni juba. ahah, väga hea. Et mõned sellised teised kogemused ka, et kui see meetod nüüd, mida sa siin täna ära õppisid ja esimesi samme sellega tegid, et kui see töötaks ainult teoorias, siis see ju tõesti ei oleks ei sinu ega minu aega üldse väärt. Aga siin on siis mõned kogemused inimestelt, kes on seda praktiseerinud ja vaata, kas mõni nendest kogemustest lisaks sellest kohviloole sind ka kõnetab. Et siin üks osaleja jagab, et eelmisel neljapäeval olin külas ja kaks sõpra teatasid ilma küsimata, et näevad minus suurt muutust. olen nagu rohkem paigas ja helgem, samas energiline. tõsi ta on, energiat on juurde tulnud, kogen ennast kergemana ka pika päeva lõpus. järgmine jagab, et nagu 20 aastat noorem oleks, väga elustav kogemus, need tehnikad mõjusid nagu täielik restart. igaks juhuks ütlen, et võib-olla said isegi aru, et sellest ühest korrast ei piisa. et kui sellist emotsionaalset raskust on tuntud, võib-olla mina mäletan, mina tundsin seda esimest korda 8-aastaselt. ma jäin hästi palju haigeks lapsena ja mäletan, et ma läksin nagu vana inimene kooli hommikul. ehk kui seda emotsionaalset raskustunnet on tuntud aastakümneid, siis võib eeldada, et päris mitu sellist emotsionaalset raskustunnet tuleb vabastada, et tekiks 20 aastat noorem tunne. siin on üks kogemus veel, olen 27 kilo alla võtnud, elu on jälle ilus, saan jälle õue minna ja inimestega suhelda. enne mõtlesin, et peidaks enda ära, aga nüüd tunnen ennast hästi ja teen komplimente ka iseendale. olin aastaid stressisööja, nüüd tunnen ennast tasakaalukamalt, see muutis mu elu. ma poleks eales uskunud, et on võimalik elada söögiteemast vabana. see on mõnus, toit ei dikteeri elu, söön kõike ja naudinguga, ülesöömist ei teki. kui kõht saab täis, rohkem ei taha. toit tuleb meelde siis, kui kõht läheb päriselt tühjaks. ja viimane, tunnen end palju rahulikumalt ja kergemalt, vabastasin mustrid, mis mind aastaid piinasid. tõeline pööre mu elus. nii et vaatame nüüd siin korraks koos, et kergus tegelikult on võimalik igal ajal, hoolimata sellest, mis aastaaeg meil on või kui pime aeg meil on. ja tee selleks veel korraks selline harjutus läbi, et pane jälle silmad kinni ja lase kehal lõdvestuda. ja kujuta nüüd ette, et väljas on sügav talv. päevad on lühikesed, õhk on jahe, toidud pakuvad sooja ja toitvust. söödki võib-olla rohkem, aga midagi on teisiti. sa tunned ennast kergelt, energiast pakatavana. su keha on vaba ja liikuv, ei ole raske ega loid. meel on selge ja rahulik. ja pime ja külm ilm ei tekita sinus enam raskustunnet, sa oled lihtsalt kohal ja tasakaalus. vaata, et ka pimedal ja külmal ajal on võimalik olla kerguse kogemuses, kui pole emotsionaalset raskust. võtame teise stsenaariumi ka, kujuta ette, et ärkad ühel kevadhommikul, päike piilub aknast sisse, õhk on värske. sa tunned oma kehas loomulikku kergust ja elujõudu. energiatase on stabiilne, ei ole kõikuvate isude, stressi ega tujude poolt juhitud. vaata, kuidas sa ennast tunned. ja mida sa teeksid, kui see kergus oleks sinu igapäevane seisund? mida sa oma elus teisiti teeksid? nii et seda kergust on siis võime meil ise luua, ise kasvatada ja ise raskuse tagant välja tuua. võta üks väike hetk veel ja küsi endalt, et kui sa jätkad emotsioonide vabastamist, siis kergus tuleb ju üha rohkem esile. mis on see üks sõna, kuidas sa ennast üha rohkem siis tundma hakkad? mis on see üks sõna sinu jaoks, mis kirjeldaks seda tunnet sulle kõige selgemini, kõige paremini?
kirjuta see sõna endale üles või kui soovid, jaga ka chatis. mis on see üks sõna, mis kirjeldaks, kuidas sa ennast siis üha rohkem tundma hakkaksid? õnnelikum, rahulikum, minulikum, säravam, vabam, kirkam, väga head sõnad, rõõm, armastusväärsem, energilisem. see üks sõna, mille sa leidsid, see on nüüd sinu suund, see on sinu siht. minu jaoks oli see sõna kergus. see on erinevate inimeste jaoks erinev, see on see sõna, ilma milleta vaata sa tegelikult ei ole nõus elama. pane tähele, et sa ei taha tegelikult ilma selle kogemuseta elada. noh, me kõik elame, mis meil üle jääb. aga kui sa saaksid valida, kas sa elaksid raskelt või kergelt? elukergus, Ergo kirjutab ilusti. kas sa elaksid nii, et sa tunned ennast noorelt või vanalt? mis siis, et sa oled võib-olla 80-aastane? kas sa tunned ennast elusamana või ühe jalaga elust väljas juba? energilisema või loiumana? et leia see oma sõna, mis kirjeldaks sinu jaoks seda tunnet kõige paremini. kui kergus hakkaks rohkem esile tulema ja eluraskus hakkaks kaduma ja Liis kirjutab, et ei ole nõus elama vabaduse tundeta just. see on inimeseti pisut erinev. nüüd see on sinu suund ja siht ja küsi endalt, et kui sa sooviksid, et see tunne jääks püsima või et see siht muutuks nagu püsivaks teeks sinu jalge all, siis millist tuge sa sellega vajaksid? milline on tugi, mida sa vajaksid selleks, et see realiseerida? kirjuta see endale üles, võid ka oma mõtteid siin vestlusaknas jällegi jagada. mõnikord aitab lihtsalt, kui sa küsimusele vastad, et mõista, mida sa tegelikult vajad, et see muutus oleks sinu jaoks jätkusuutlik, et sa saaks sellega jätkata. et vaata, millist tuge sa vajaksid. nii kaua, kui sa seda teemat vaatad, ma jagan sinuga, kuidas mina saaksin sind sellel teel toetada. kui tänane praktika sind kõnetas, sa said sellest uusi taipamisi, arusaamisi, võib-olla kogemusi, võib-olla jõudsid ka emotsiooni vabastamiseni, siis 2 nädala pärast, 11. märtsil ma teen järgmise tasuta webinari ja seal me läheme veel sügavamale. selles webinaris me räägime väsimusest ja stressist ja uurime nüüd üksipulgi väsimust. väsimusel on minu kogemuse põhjal 4 erinevat liiki ja nad mõjutavad meid erinevat viisi. ja selles webinaris me õpime siis, kuidas sellisest väsimusest vabaneda, mis ei ole seotud füüsilise kurnatusega, vaid on jällegi seotud emotsionaalse ja vaimse ülekoormusega. ja samuti saad praktilisi kogemusi, mis aitab sul siis eristada ja vabastada seda väsimustunnet ja oma loomulikku energiat taastada. ehk ära jäta siis võimalust kasutamata, siin chatis on link olemas, võid kohe registreeruda ja ennast juba kirja panna. see 2 nädala pärast toimuv webinar on samuti järelvaadatav. ja kui nüüd kogu see lähenemine, selline emotsionaalse pagasi vabastamine, igasugu alateadlike mustrite muutmine ja selline kerguse loomine sind päriselt huvitab ja sügavamalt huvitab, siis pärast järgmist webinari ma jagan sulle ka võimalust, kuidas õppida seda kõike süvitsi, juhendatult, toetatult, et sa saaksid integreerida selle oskuse oma ellu püsivalt. et ära muretse, kui mõnel siin täna välja ei tulnud. harjutamine teeb meistriks. kui me hakkame selle teemaga põhjalikumalt tegelema, siis me treenime fookust, teeme tutvust erinevate emotsioonide liikidega, vaatame, kuidas neid saab erinevate tehnikatega vabastada. näiteks täna alguses ma mainisin, et allasurutud emotsioonidega ja füüsilise kehavaevustega emotsioonidega me täna ei tegelenud, sest lihtsalt ei mahuta seda 1,5 tunni sisse, aga põhjalikumas õppes me kindlasti seda teeme. aga sellest kõigest siis juba järgmisel korral. ja kui sul on küsimusi,
või sa tahad küsida ka nende samade tehnikate kohta, mida me täna tegime, sul näiteks 2 nädalat praktiseerid, sul tekib küsimusi, siis ära ole arg, kindlasti ole julge, kirjuta mulle kas meilile, ma panin need siia ette ka, või saada sõnum Facebookis või Instagramis. ma aitan, muidu aga olen väga tänulik, et osalesid ja loodan, et kohtume 2 nädala pärast ja kui kellelgi on täna nüüd siin veel mõni põletav küsimus, siis võib ilusti küsida ja ma kindlasti siis vastan sellele. nii et põletavaid küsimusi ootan, muidu aga tänan väga kõiki osalejaid ja, ja saadame ja homme salvestise ka. ma mõned hetked veel ootan, et kas kellelgi on mõni põletav küsimus. ja kui ei ole, siis kohtume ilusti juba 2 nädala pärast järgmises tasuta webinaris ja seekord võtame siis fookusesse tõsisemalt väsimuse. ütlen etteruttavalt, et mina kogen väsimuse all 4 erinevat asja. üks on muidugi füüsiline väsimus, teine on vaimne väsimus, mis on seotud keskendumisega, pingutusega, otsustega. kolmas on emotsionaalne väsimus ja lisaks on meil veel väsimuselaadsed emotsionaalsed tunded. nii et nende 2 viimasega järgmisel korral siis tegeleme. ahah, Lii kirjutab, et minul mõtted tekitavad palju emotsioone, mis ei taha lõppeda. nüüd ma väga palun, et jagataks siia chati mõtlemise vaigistamise tehnika juhist. võib-olla teeme selle järgmine kord ka läbi, et meil on olemas üks tehnika veel, mõtlemise vaigistamine, mis aitab selle mõttevoo peatada. aga võib-olla ma panen selle ka meilile, kui ma saadan järelvaatamise. ma panen selle meilile ka, niimoodi saab Lii abi ja teised ka. mina tänan, järgmise kohtumiseni, ilusat õhtut ja kindlasti kasutage seda tehnikat. ma tahan väga kuulda, kuidas vahepeal on läinud. aitäh, ilusat õhtut.